Багъалы джамауат, Аллаху Субханаху Тааланы бизге джиберген, ийген динини эм магъаналы затын, Аллаху Субханаху Таалагъа табыныуну джоругъун, Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы динини ачышын, бусурман бла гяуурну ортасын айыргъан, ислам динини битеу да магъанасын кесини ичине сыйындыргъан сёзлени юсюнден айтыргъа излейме. Сёзле дженгилдиле, сёзле ариудула, сёзле алдамдыла, ол сёзлени терен уллу магъаналары барды. Алай бизни халкъыбыз, биз кесибиз ол сёзлени магъанасын толу ангылаялмайбыз. Неда ангыларгъа излемейбиз. Аны дженгил джолун излеб, кесибизге ол джолну ызларгъа сюебиз, аны толу магъанасына ачыб къараргъа, кирирге излемейбиз. Аллаху Субханаху Тааланы динине кирген заманда шагъатлыкъ этген. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Джокъду Аллахдан сора табыныргъа тийишли болгъан, Мухаммад да аны сыйлы келечисиди эм къулуду деген. لا إله إلا الله деген сёз. Ол сёзню магъанасындан бир къауум затны эсгерирге излейме. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадисинде айтады: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله، فإن من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам алай айтады: ёле тургъан адамларыгъызгъа, дейди, джан бере тургъанлагъа Аллаху Субханаху Тааланы бирлигине шагъатлыкъ этдиригиз, дейди. لا إله إلا الله деб айтдырыгъыз, дейди. Ол джан бере тургъаннга, ёле тургъанны къатында Аллаху Тааланы бирлигине шагъатлыкъ этиб, анга ол сёзню айтырча эсине салгъанлайына туругъуз, дейди. Керти да ким айтса да, дейди, ол сёзню джашаууну ахырында, ол джаннетге кирир, дейди. لا إله إلا الله деб ким ёлсе да, Аллаху Субханаху Тааланы бирлигине шагъатлыкъ этиб ким ауушса да, Аллаху Таала аны джаннетге кийирир, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини атасыны къарындашы Абу Талиб ауруб джатыб тургъан заманында кёре барады. Ахыр заманы эди. Энди кетеди деб сакълаб тургъан заманларында. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтды, дейди: «О атамы къарындашы, — дейди, — لا إله إلا الله деб айт, Аллаху Тааланы аллында санга шафагъат этерме», — дейди. «Ол сёзлени айт, — дейди, — шагъатлыкъ эт», — дейди. Джанында да мушрикледен экеулен сюелиб элле да, «Атангы дининден, Абдулмуталибни дининден къачханмы этесе?» деб, юсюне сюелийле, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да экимиди, ючмюдю кере къайтарды, дейди, Аллаху Тааланы бирлигине шагъатлыкъ эт деб. Ол экиси да кеслерини айтханларын айта кетдиле да, Абу Талиб ахырында Абдулмуталибни дининдеме деб айтды, дейди. Гяуурлукъну динин сайлады, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам чакъыргъаннга бой салмады, дейди. Мен бу затланы барысын да айтханымы магъанасы неди? Адам джашауунда джашай кетиб, сюйгенича айлана кетиб, джашауну ахырында لا إله إلا الله деб айтса, джаннетге кирди. Хар зат дженгилди. Алай кёрюнеди. Алай кёрюнеди. Ичген да этиб, зина да этиб, Аллаху Тааланы шериатын да танымагъанлай, намаз да этмей, ораза да тутмай, халалны, харамны ортасын айырмагъанлай сюйгенимча джашайма, джашауум ахырында уа لا إله إلا الله дейме да, джаннетге киреме. Дженгил. Алай, ол алай болаллыкъмы? Адам джашауну ахырында, ол дуния джашауунда ол сёзле, Аллаху Таалагъа ийнанмакълыкъ, анга сюймеклик аны джюрегинде болмаса, ол сёзлени ол чыгъараллыкъмыды? Абу Талиб нек айтмагъанды? Абу Талиб нек айтмагъанды ол сёзлени? Аны айтхан алай женгил эсе. Жангыз да ахырында ол сёзчюклени айтып, кесини жаннет жолуну нек ишлемегенди? Абу Талиб билген этеди ол сёзлени магъанасын. Ол сёзню магъанасына разы тюйюлдю. Ол Аллаху Тааланы бирлигине табыныргъа излемегенди. Ол ата-бабаларындан къалгъан Аллаху Таалагъа нёгерлик этилиуде ташха, агъачха табыннган жолну сайлагъан. Жюрегинде ол эди. Аны ючюн Аллаху Субханаху Таала ахыр кесегинде, ахыр заманында ол сёзлени аны тилине салдыртмагъанды. Аллаху Субханаху Таала бла оюн жокъду. Сюйген заманынгда, ёле тургъан заманда ол сёзлени айтхан. Аллаху Субханаху Таала жангыз да кесини тюз къулларына болмаса, ол сёзню аузуна салдыртмай. Нек? Дунияда алдап тургъан эсенг, алдаргъа къолунгдан келе эсе, Аллаху Субханаху Таала дуниядан кете туруп санга ол онгну тапдырмайды. Алдаяллыкъ тюйюлсе. Жюрекде жокъ эсе, ля иляха илляллах деген, ол тилге да салынырыкъ тюйюлдю жан бере тургъан заманда. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны анга шапалыкъ этип айланнган чюйютлю жашчыкъ бар эди. Ауругъан этеди. Ёле турады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кёре барады. Сора айтды, дейди, жашчыкъ, ля иляха илляллах деп айт, Мухаммаду Расулуллах деп. Аллаху Тааланы бирлигине да шагъатлыкъ эт, файгъамбарны, Мухаммадны файгъамбар болгъанына да, Аллахны келечиси болгъанына да шагъатлыкъ эт деп айтды, дейди. Жашчыкъ атасына къарады, дейди. Атасы жашына Абу Къасимни айтханын эт деп айтды, дейди. Мухаммад файгъамбар не айта эсе да, аны эт деп айтды, дейди. Сора ля иляха илляллах Мухаммаду Расулуллах деп жан берди, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол заманда айтды, дейди: Аллахха махтау болсун, мени себебим бла аны жаханим отундан сакълады, дейди. Жангыз да ол сёз бла жан бере тургъан заманда жаханим отундан сакълады, дейди. Ол сёзню магъанасын толу ангылар ючюн, аны магъанасында не болгъанын ангылар ючюн, биз Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ауушхандан сора, ол ауушхунчугъа дери Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хадиси бар. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам алай айтады: «أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فإذا قالوها عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها، وحسابهم على الله عز وجل». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Манга буюрулгъанды адамла бла къазауат этерге, Аллаху Тааланы бирлигине шагъатлыкъ этгинчиге дери», — дейди. Ала анга шагъатлыкъ этселе уа, сакълайдыла менден къанларын да, мюлклерин да, жангыз да аны хакъы бла болмаса, дейди. Артдан сора уа хисаплары Аллаххады, дейди. Ля иляха илляллах деген сёзню айтхынчыгъа дери буюрулгъанма адамла бла къазауат этерге, дейди. Ля иляха илляллах дегенни айтса, аны къанына да, мюлкюне да, кесине да тиерге харамды, дейди. Жангыз да ол ля иляха илляллах дегенни хакъы бла болмаса, дейди. Артдан сора уа хисаплары Аллаххады, дейди. Мунафикълик этип, алдаргъа кюрешип, дуниядан бир жукъ излейбиз деп айтхан эселе, динге кирген эселе, хисаплары жангыз да Аллахдады, дейди. Абу Бакр радияллаху анху, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ауушхандан сора, тюрлю-тюрлю къауумла динден чыгъып, бирлери динден кетип, бирлери зекятны тыйып башлагъан заманда, Абу Бакр, Аллах анга разы болсун, ала бла къазауат этерге оноу береди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары айталла Абу Бакргъа, о файгъамбарны халифи, о муъминлени амири, къалай къазауат этериксе ала бла, ала уа ля иляха илляллах деген сёзню айталла, дейди. Къалай уруш этериксе, дейди, ала бла? Ала «Ля иляха илляллах» деген сёзню айталла, дейди. Абу Бакр радияллаху анху ол заманда айтды, дейди. Зекятны тыйгъандыла, дейди. Зекят а «Ля иляха илляллах» дегенни хакъыды, дейди. Аллах бла къаргъанама, файгъамбаргъа бериучю зекятларындан не азын да тыйсала да, ала бла къазауат этерикме, дейди. Сора асхабла Абу Бакрны сёзюне таукел болдула да, аны тюзлюгюн кёрюп, къазауатны башладыла, дейди. Ля иляха илляллах деген сёз женгил сёздю. Хар ким да айталлыкъды. Хар ким да жашауунда ол сёзню кёп кере айталлыкъды. Алай ол аны хакъына, Аллаху Тааланы бирлигине шагъатлыкъ этип, файгъамбарны файгъамбарлыгъына шагъатлыкъ этип, Аллахны керетсиз болгъанына шагъатлыкъ этип, ол аны магъанасына кирген хакъын толтурмай эсенг, 1000 кере да айт «Ля иляха илляллах» деп, ол санга ахыратынгда жугъунга да жарарыкъ тюгюл. Нек? Хакъын келтирмегенсе. Ол хауаны къалтыратхан сёз тюйюлдю, дейди. Ол ичинде магъанасы болгъан сёздю. Ля иляха илляллах дегеннге исламны беш фарызы да киреди. Иманны алты фарызы да киреди. Ол барысы да ол сёзню ичиндеди. Намаз этген ля иляха илляллахны хакъыды. Ораза тутхан ля иляха илляллахны хакъыды. Зекят берген, мюлкю бар эсе, онгу бар эсе, хаджгъа баргъан. Ол барысы да ля иляха илляллах деген сёзню хакъыды. Ол затланы этмегенлейине, ля иляха илляллах деген сёзню айтханма деп, кесин таза бусурманнга санап тургъан, ол кеси кесин алдап айланнган жахилди, жарлыды. Ол къарангы адамды. Кеси кесин алдайды. Нек дегенде, Аллаху Субханаху Таалагъа ийнанама дей, Аллаху Таалагъа къоркъама дей, алай Аллаху Субханаху Таала буюргъан затдан бир зат да этмейди. Сёзю сюймекликди, иши уа ётюрюкдю. Ол мунафикъни сыфатыды. Бек азындан ол мунафикъни сыфатыды. Аллаху Субханаху Таала барыбызны да ол затдан кенг этсин. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны заманында къазауатланы бир къазауатында сермеш бара тургъан заманда бусурманла хорлайдыла, гяуурладан бири къачып кетеди. Аны ызындан ансарладан биреулен бла Усама ибн Зейд къууалла. Жетелле, ол ансарладан эркек уруу къаманы да кётюрюп, энди урайым дегенлейине, «Ля иляха илляллах» деп айтды, дейди. Шагъатлыкъны келтирди, дейди. Сора ол кесин тыйды, дейди. Алай Усама ибн Зейд керилди да, къама бла уруп ёлтюрдю, дейди. Хапар Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа жетеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, дейди: «أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟» Усама ибн Зейдге айтады, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Ля иляха илляллах дегенден сорамы ёлтюргенсе?» — деп юсюне сюелди, дейди. Усама айтды, дейди: «О Аллахны келечиси, ол къамадан къоркъуп айтхан эди», — дейди. «Ол ёлюмден къоркъуп айтхан эди», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол заманда жууаплады, дейди: «هلا شققت على قلبه فتعلم أنه قال يتقي به سيفا، ماذا تعمل بلا إله إلا الله إذا جاء يوم القيامة؟» Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: «Жюрегин жарыпмы кёргенсе, — дейди. — Жюрегин жарыпмы кёргенсе, ля иляха илляллах деген сёзню ёлюмден къоркъуп айтханын билирча, сен жюрегин жаргъанмы этгенсе, — дейди. — Къайдан билгенсе, — дейди, — ол аны ючюн айтханын? Къыямат кюнде ля иляха илляллах деген сёз санга къажау сюелип келсе, не этериксе?» — деп, эки-юч кере къайтарды, дейди. Усама ибн Зейд этгенине сокъуранып, амалсыз болду, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Ля иляха илляллах деб айта тургъан сёзге, сёзню айта тургъан адамгъа къол кётюргенни юсюнден айтады. Аны къанын тёкгенни юсюнден айтады. Ол сёзню ыспассыз этгенни юсюнден айтады. Къыямат кюн да келсе, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам келликди да, санга соруллукъду деб айтмайды. Кимледи ол керти да къоркъуб айтханды. Керти да мунафикълик этгенди. Алай тюйюл эсе уа. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизни юйретеди тыш къабукъ бла къараргъа адамлагъа. Тышындан бусурман эсе, аны жюрегинде не болгъаны бла мени жумушум жокъду дерге керекбиз. Намаз этемиди? Бусурманды. Оразасын тутамыды? Зекятын беремиди? Хаджгъа барамыды? Халалны этемиди? Харамдан кесин тыямыды? Тышы бла бусурманмыды? Бусурманды. Жюрегинде неси барды, мени аны бла жумушум жокъду. Ол бир жаны. Экинчи жаны. Намазы да жокъду, оразасы да жокъду, динден бир заты да жокъду, сёзю уа бусурманды. Былайда уа биз неге эсе да жюрекге къараб тохтайбыз. Намаз этген адамны жюрегинде иман бар деб шагъатлыкъ эталмай эсем, ол этмеген адамны жюрегинде иман бар деб мен неден шагъат этеме? Соруу къыйын соруу. Сорууну мен кеслерин намаздан харам этиб тургъанлагъа сорама. Мен былайда намаз этерге да кюрешиб, халкъны диннге да чакъырыргъа кюрешиб, жюрегимде иманнга шагъатлыкъ киши эталлыкъ тюйюлдю. Жангыз да бир Аллахдан сора. Сора намазын да этмей, оразасын да тутмай, харамгъа да батылыб, халалдан да кенг туруб, кесинге неден шагъат этесе? Къалай шагъат этесе бусурманлыгъынга? Бусурманлыгъынгы неде кёресе? Ол сорууну кеси кесибизге сорургъа керек тюйюлбюзмю? Мени не затым барды юсюмде, мен бусурманма деб айтырча? Нем барды? Аллаху Субханаху Тааланы фарызы эсе этмейме. Аллаху Тааланы харамы эсе андан башымы чыгъармайма. Сора не затымды мени бусурман? Аллаху Субханаху Тааланы аллында кесин ол халде жюрютген Аллаху Таалагъа жукъ да къошарыкъ тюйюлдю, жукъ да къоратырыкъ тюйюлдю. Алай кеси кесибизге къарагъанда, мен кеси кесими жолуму къайры ызлайма? Кеси кесими алдаб, жаханим жолундан кетерге унамагъанлайына нек турургъа керекме? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: ким айтса да, таза жюрекден Аллахны разылыгъын излеб, «Ля иляха илляллах» деб, Аллаху Таала аны жаханим отуна харам этер, дейди. Таза жюрекден жангыз да Аллахны разылыгъын излеб, жангыз да Аллахны разылыгъын излеб, «Ля иляха илляллах» деб айтса, дейди. Ол айтхан сёзюнгю жюрегингден чыгъарыргъа керекди, дейди. Ол айтхан сёзюнг жангыз да Аллахны разылыгъы ючюн деб айтылыргъа керекди, дейди. Не кёзбау, не халкъгъа ариу кёрюнюу угъай, не дуниядан бир хайыр излейме деген угъай. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабы Абу Хурейра, Аллах анга разы болсун, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа сорады. О Аллахны келечиси, дейди, сени шафагъатынга тийишли боллукъла къайсылалла, дейди, къыямат кюнде? Эм биринчи шафагъатынга тийишлиле кимлелле, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди, Абу Хурейрагъа: сенден башха ол сорууну сормаз деб сакълаб тургъанма, дейди. Сени хадислеге къаты болгъанынг ючюн, дейди. Билирге, излерге кюрешгенинг ючюн сенден башха аллай сорууну манга сормаз деб сакълаб тургъанма, дейди. Сора айтды, дейди, Аллахны келечиси: Аллахны келечиси айтды, дейди. Таза жюрекден, ачыкъ жюрекден «Ля иляха илляллах» деп ким айтса да, ол, дейди, мени шафагъатыма эм тийишли къыямат кюнде. Таза жюрегинден ким айтса да «Ля иляха илляллах» деп. Сора соруу тууады былайда. Аллаху Субханаху Таалагъа бой салмагъан, Аллаху Субханаху Тааланы фарызларын этмеген, Аллаху Тааланы харам этген затларындан кесин тыймагъан, таза жюрекден «Ля иляха илляллах, Мухаммаду Расулуллах» деп айталлыкъмыды? Айталлыкъмыды? Жюрегинде Аллаху Субханаху Таалагъа бой салдыртхан, намазгъа ийилдирген, оразаны тутдургъан, жюрегинде иманы болмагъан, ол Аллаху Субханаху Тааланы бирлигине шагъат эталлыкъмыды? Аллаху Субханаху Таала айтады: «فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم». Аллаху Субханаху Таала айтады: «Ким гяуур болса да, — дейди, — ким гяуур болса да Аллахдан башхагъа табыныугъа, — дейди, — эм Аллаху Таалагъа ким ийнанса да, — дейди, — ол керти да къаты жипден тутулгъан, — дейди, — жокъду анга юзюлюу, Аллаху Таала эшитиучю, билиучюдю», — дейди. Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында айтады: «Ким гяуур болса да Аллахдан башхагъа табыныугъа». Бир Аллахдан башхагъа табыныугъа. Агъачдан болсун, ташдан болсун, бизни акъылыбызда ишленнген хауадан болсун. Аллаху Субханаху Таала бир затны буюра эсе, угъай, анга бой салмайма деп кесинги акъылынгы алгъа сала эсенг, кимге табынаса? Кесинги акъылынга табынаса. Аллаху Тааланы шериатын бир жанына тюртесе. Ким гяуур болса да Аллахдан башхагъа табыныугъа, эм Аллахха ийнанса, дейди, Аллаху Таалагъа ийнаныргъа боллукъ тюйюлдю, дейди, ол башхалагъа гяуур болгъунчугъа дери. Жюрегингден гяуурлукъну, Аллахха нёгерликни, ширкни бир жанына тюртмесенг, Аллаху Таалагъа ийнаныргъа боллукъ тюйюлдю, дейди. Ол заманда тутарыкъса сен къаты жипден, дейди. Ол заманда тутарыкъса сен Аллаху Субханаху Тааланы тюзлюгюнден, жокъду анга юзюлюу, дейди, андан сора. Аллаху Таала эшитиучюдю айтханыгъызны, «Ля иляха илляллах» деген сёзюгюзню айтханыгъызны эшитеди, дейди. Аллаху Таала биледи аны не ючюн айтханыгъызны. Таза жюрекденми айтханса, огъесе халкъны аллында ариу кёрюнюрчами айтханса. Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында айтады: «وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون». Аллаху Субханаху Таала айтады Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа: «Сени аллынгда биз жибергенбиз келечилени», — дейди. «Сени аллынгда жиберген келечилерибизге барысына да тюшюргенбиз, буйрукъ бергенбиз, илхам тюшюргенбиз», — дейди. «Жокъду Аллахдан башха табыныргъа тийишли, табыныгъыз анга». Аллаху Субханаху Таала бютеу файгъамбарлагъа буюргъанбыз, жангыз да бир Аллахха табыныргъа керекди, дейди. Жокъду табыныргъа тийишли андан сора башхасы, дейди. Табыныгъыз анга, дейди. «Ля иляха илляллах» деген сёзню айтып, аны бла толгъанды деп къойгъанны ётюрюклюгюн айтады. «Ля иляха илляллах» деп шагъатлыкъ этген эсенг, сора табын, дейди. Анга табын, дейди, бой сал, дейди, аны шериатын тут, дейди. Аллаху Субханаху Таала «Ля иляха илляллах» деген сёзню хауаны къалтыратхан сёзгеча къарамагъанлайына, аны магъанасы теренди, аны магъанасы уллуду. Ол бизден къуру сёзню угъай, ол бизден акъылыбызны да, сезимибизни да, чархыбыз, къолубуз, аягъыбыз этген ишлени да излейди дегенни ангыларча Аллаху Субханаху Таала жюреклерибизге иман салсын. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر الله.